Amanzi, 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 amanzi. Sisifake, sisifake. Sisifake. Vilakazi, ishini ma. Hayi, thina singeni siyabuya, siyabuya. Ya, kodwa khona isibhamu. Bese kulanda nale. Yebo, ngoba bese sinemgwaqweni. Yebo, uyena kungisa umlando kwaMchunu, umuntu basimdabalanga samqoba ngoba simthanda. Ngila ukuzoseka nje umfowethu kuyo yonke inkinga abhekene nayo. Ukuthi sizobabaza nje ukuthi awu kwakukhulu bokusehlele kulelizwe. Sizokumeseka akukho okunye futhi esizokwenza bafowethu nodadewethu ngoba kubalulekile singalahlani. Sikwazile ukubhekisisa ngayo yonke indlela ukuthi akukho la kusiphazamisa khona ngoba eke ngisho le phezulu eRandburg akaze kushiwo lutho mayelana nokuhambela kwami inkantolo. Mina nginanecala engilihambayo elineseceleni likadodakazi wami, ngiyayi-attenda nje inkantolo, akukho futhi okunye. Ngakho-ke akukho ukuphula umthetho okukhona, and umthetho uma bewusebenzisa kabi uzophinde futhi uzivikele umthetho ngoba sizokweseka nje umfowethu lapha, asilwe namuntu ngane zakwethu. Sengishilo, sange sengikhona enkantolo, ubuya naye iphila namhlanje. Lo muntu wakhuluma isingisi eside kabi lapha, labantu angiboshiwe ngeke nje mina lesi ngisi lefana ngizosisapota lesi ngisi. Wathi ke wathi downfounded the backward barbaric. Lo mfana wathi ke is mopping with them, swimming with them, wathi downfounded, amagama engangiqala ngiqawezwa.